So, hallo zusammen. Ich bin jetzt da ein bisschen weiter runter gereist. Also ich bin ja am Anfang da gewesen. Und dann bin ich alles da runtergeritten. Ich wollte bis da anreiten, damit wir da durch das Reiten nicht haben müssen anschauen. Aber habe jetzt also noch auf dem Weg ein paar Banditen zusammengelegt. Habe jetzt die Mondhaltung habe ich freigeschaltet. Und auf dem Weg habe ich noch den Dude getroffen. Und der wird ein Duell anscheinend. Und ja, gehen wir mal güchseln. Muss er einen Angriff? Ah nein, sprechen. 信じた方が身のためだぞ。俺は太刀と共に育った身だ。そなたの命の心配をするんだな。はい。Sieh. Bringt er mich einfach um. Easy, sehen wir, hä?龍蔵の話、偽りではないか。それはどうかな。Oh. Hey. Nicht schlecht, der Typ. Nicht schlecht, aber... Ja, jetzt bin ich abgelenkt gewesen, hure sicher.龍蔵の話、偽りではないか。それはどうかな。
Todesstoß.お主なかなかの使い手であった。仲良くやっていこうな。Hm. Hey, warte kurz, bitte. Ja. Jetzt erst noch kurz zum Schrein. Siehe.
よし影。うん。Ich wette, wenn ich da runterkomme, verrecke ich. Oh. Ich habe es probiert. Nein! Vielleicht steht da oben einfach ein Artefakt oder so. 止まれ浪人。何用で参った。浪人ではない。酒井仁と申す。侍ならば御前に会われよ。うむぎ谷の佐藤佐だ。さあ、こちらへ。 Gerne. 参りましょう。まず、御前にご挨拶を。Einen kurzen Moment お bitte. 探しのものがあるといいんですがね。お目が効きますね。このお方が、うむぎ御前です。うむぎ谷へようこそ。猛虎に知られておらぬようですね。Hallo, ありがたいことにね。ここでは争いなん my て name 幾と is してもご無 Shin. 沙汰。太刀を抜けばうちの者が黙っちゃいないよ。その掟を守りゃ、わけもなく切られることはないけどね。さてそれじゃあ、ご用を伺おうじゃないか。仲立ちの五郎を探しておる。なるほどね。今頃下で酒をしこたま飲んでるはずだよ。仲良くしてやりな。礼を言う。また会いたいもんだね。あんたとは助け合えそうだ。
In der Tat. お主が五郎か。だったらどうだったんだい。そういうあんたは。酒井と申す。なに、侍はみんな死んだろ生きているか確かめるか。だがその前に聞くんだ。志村殿から借りを返せとことづかった。志村様が何をしろって。本土まで下踏を届けろ。そいつは高くつきますよ。まして猛虎が海を封じてるんだ。借りがあるのだろう。これで返せ。やるしかねえってことか。 Oder willst du jetzt kämpfen? 菰田浜の戦で志村様と一緒に借りも消えたと思ったんだ。だから飲んでたんだよ。祝い酒ということか。弔い酒だ。俺らなんかを守るために大勢が死んだんだからな。だろ。島の民すべてを守ると誓った。お主もその一人だ。俺みたいな役立たずを守って死んじまうとはね。お主が誠の役立たずなら志村殿は頼みにせん。俺んちはここだ。入りな。もうこの囲みはやすやすと抜けられねえだろうな。文はあんたが持ってるのか。ご当人だ。赤島の海岸にいらっしゃる。なんとかしてみるか。水戸岳砦の近くに船を隠してある。この地図に目印を書いた。そこで落ち合おう。ゴロ開けろ。今日こそは金を返すまでこっから動かねえぞ。浪人が何用だ。これはなぜ五郎の家なんかに。なんだと。いや、出直します。誰か娘を知っていたら教えてくれ。誰か娘を見てないかい。 Ja, okay. Hey, bonjour. 稽古台から竹をもらって荷台を直しましたが、あれはお侍のものだとか。あれは剣の腕を磨くものだ。心を澄まし人たちで竹を切らねばならん。ご無礼をいたしました。すべてお返しいたします。あの大きな旗も。そうしてくれぬか。荷車のことは無念であろうが、稽古代使わせてもらおう。お。ノリオだ。だが他の層がおらぬな。Nou, dat is hier. Waarom komt hij weer erop? Oh, ik ben stolz auf dich. Ah. Hey, ist hier. 酒井様。ノリオ、 Oh, 他の層はどこだ。 ich habe jetzt keine Zeit. 鎧を整え Ich habe eine てよろしい Mission でしょうか。 zu erfüllen.
Hm. Das ist eigentlich so. Hm. Verstehe ich nicht.また来よう。あなた様のお役に立ててよ先日くるくると回る鳥の群れを見つけて不意に行ってみたんです。それは美しい場所で、時が過ぎるのを忘れるほど眺めておりました。そうしたひとときは救いになるな。我らのような武士も戦の前には景色を楽しみ和歌を読むことがある。和歌には戦に向けて心身を整える効果があるとか、本当でしょうか？いかにも。だが武士でなくとも和歌は読めるぞ。いい子だ、影。Na, Mist.よし。Was ist das? Oh. Ein Hut. Mordhund. Ist sau neue. Ein anderer Schrein, hä? Gehen wir halt den auch noch kurz erkundigen, weil... Oh. Oh. Who? Ja, die lassen mich nicht so schnell laufen, hä? Oh, ein Frosch. Hey, sieh.
schaffe es noch. So. Sheesh, ist das Labyrinth. Digi. Oh Mann.来い影。走れ影。その鎧はついにそれを着て戦う時が来たか。かたじけないことです。Mhm. ウムギ谷でゴロを見つけました。酔っておったか。覚ましました。御身への借りを返すため本土へ船を出すと。悪人も使いよう。あやつほど海を知る者はおらん。この二人が下踏みの使いですか。
そうだ。小太郎も太郎も中庸の死。鎌倉への書状を託すにふさわしい。五郎曰く近くで落ち合い船へ案内するとのこと。宵闇に紛れて立つぞ。その時までに戦自宅を済ませろ。はい、叔父上。Ich bin ready. 頃合いだ。皆馬に乗れ。いつでも立てます。油断せず。野党にも気をつけ。その顔、聞きたいことがあるようだな。Der hat aber auch geile Rüstung. 五郎と知り合ったいきさつは。ご近世の唐の絹を売っておったのを捉え Ich て。 glaube, er verreckt. 絹 Dann を kriege 燃や ich. し放 Habe 免 ich してやる seine Rüstung? 罰する代わりに恩を売ったのですね。腕の良い船頭は得難いからな。もうこの囲みは厚い。五郎は抜けられるでしょうか。抜けるしかない。我らが捕らえられたらどうします？死を恐れてはならぬ。勇気を持ち守るべき民のことを忘れるな。志村様、五郎、船はどこだ？こちらに生きてらっしゃったとはよかった。よく引き受け Es た。 ist sicher ein Hinterhalt. まあやるにはやりますが、岸を離れることなく沈められちまうかもしれませんよ。物見の兵が船に行さんいますから。では奴らの気を他にそらさねば。止まれ。ここからは歩く。 Was los? Mann ey. 水戸だけ取り我が父が槍川家から奪ったもの。今や猛虎の砦。侍が二人で奪い返せば肝を冷やすだろうな。砦の中で騒ぎを起こせば、船の物見も目を向けるはずだ。五郎、これより我らは砦に押し入ってくる。その隙に船を出せ。ダメです。死ぬおつもりですか？いいから下踏みを届けろ。馬では気づかれる。歩いて行くぞ。良いな堺。 Verstanden. 猛虎は手強い敵だが、不意さえつければ勝機はある。それだけで砦を落とせますか。多勢といえど、一斉にはかかってこられまい。幾度敵の不意をつけると。初手だけで十分。残りは切る準備だ。Oh. 猛虎の兵だ。隠れて行けば。敵に背を向ければ背中に逃げ傷を受けるぞ。島を守気を逃すな。橋を渡るぞ。参りましょう、叔父上。牢の者から狙え。Ah. 門から新手が来ます。すぐに撃ち取れ。見事な立ちさばき、よくやった。Hoi. Fuck.
Oh mein Gott. Waar is hier? Aua. そやつで最後だ。行くぞ、門へ進む。見上げた上達ぶりではないか。こやつら恐れをなしておるぞ。それでこそ武士。ありがたく存じます。不覚を取るな。急に隠れて。門を抜ければ。よし、酒井、続け。騒ぎを起こしてやれ。もうこの船にいる兵の目を残らず引きつけるぞ。どうした。Oh, der Bastard. Wow. 日和だ。次はあそこだ。陣100切り捨てろ。Sier. Hallo? Ik wil wel mijn superpower inzetten, aber... In dem Fall nicht. Oh, das ist Sier. 次はあそこだ。陣100名行くぞ。切り捨てろ。
Weiter geht's. Noch ein bisschen Vorräte mitnehmen.新手が足を止めるな。教えた甲斐があったわ。見上げた上達ではないか。ジン、行くぞ。Ich laufe nur kurz da durch, zum Ressourcen sammeln. Onkel. Gehen wir. Nein, warte.入江と何があった？猛虎に見つかったな。奴らの船に追われればひとたまりもなかろう。いえ、我らがおります。それにこのヒアリも敵の兵器だぞ。それを使うと今は味方の命が肝心。操れるのだな。やってみせます。猛虎の船を潰せ。砦の兵は任せろ。叔父上、ここで死ぬつもりはないがな。Verstanden。新手の船が来よったぞ。五郎の船に近づけるな。やりました。猛虎の船が燃えています。このまま距離を浜に救兵が五郎に進むのだ。さすがだちん。一度ならず猛虎の狙いをくじくとは。叔父上の教えに恥じぬようにと。それどころではない。まこと立派になったもの。
成長したな。あの下踏みには上心もしたためてある。お前を志村の跡継ぎにするとな。父上。心中では常にそなたを跡継ぎと思っておったが、この戦が終われば世に知らしめる。いつの日か民はそなたを頭と仰ぐだろう。わしの後を継ぎ地頭となるのだ。将軍様の下事情によってな。私が務めを果たせるでしょうか。果たせるとも。援軍が着くまでの間も事を進めておかねばな。お考えが。まずは戦支度だ。お互いにな。終わったら我が久原の陣所に来るがよ。その後共に藩から我が城を取り戻し対馬を救う。父と子として将軍様も勝利を祝ってくだされよ。離れることになるな。くれぐれも用心しろ。Oh yeah. Eine Legende wächst. Der Held von Tsushima, willst du mich sehen? Er will Ghost of Tsushima sein. よし、いい子だ。So. Ja, ich würde mal meinen. Gehen wir noch kurz da hin. Und dann eben in der nächsten Folge werden wir richtig rasieren, würde ich mal meinen. Was kann man erwarten? Jetzt sichern wir noch kurz diesen hier. Und diesen hier. Ich sehe nicht so hübsch aus. Egal. In dem Fall. Bis aufs nächste Mal. Auf eine gute Reise. Like und abonnieren nicht vergessen. Nächste Folge wird rasieren. Tschüss.